Bazı yolculuklar vardır. Aylar öncesinden planlanır. Otel ayarlanır, rota çizilir, valiz hazırlanır. Bir de bizimki gibi yolculuklar vardır. Birkaç gün boyunca sürekli aynı cümle döner durur. Gidelim mi, gitmeyelim mi? Birkaç gün boyunca tam olarak bunu yaşadık. Bir yandan sınavlar, bir yandan hafta sonu boş geçirmek istememe hali sürekli düşündük. Gidersek nereye gideriz, nerede kalırız, bir gün yetmez mi, arabada kalınır mı ve daha da önemlisi sabah kalkınca biz bunu neden yaptık der miyiz? Sonunda baktık ki hafta sonu sınavımız yok. O zaman karar verildi. Antalya'ya gidiyoruz. Otelde kalmak yok, büyük hazırlık yok. Arabada bir gece geçirip ertesi gün geri döneceğiz. Kağıt üzerinde çok mantıklı görünüyordu. Hatta o an bize neredeyse dahiyane bir plandı. Tabii sivrisineklerin bu plana sonradan dahil olacağından henüz haberimiz yoktu. İlk durağımız Kurşunlu Şelalesi olacaktı. Ama bu yolculuk sadece bir şelaleye gidip fotoğraf çekip dönme gezisi olmadı. Kurşunlu'da bütün yürüyüş yollarını denedik. Bazılarını yanlışlıkla tekrar yürüdük. Kırık merdivenlerden geçtik. Berrak suya bakıp yasak olmasına rağmen acaba girsek mi diye düşündük. Ölü balıklar, ördekler, yengeçler, papağanlar ve kurabiye beğenmeyen kedilerle karşılaştık. Sonra rota Purge antik kentine, Lara'ya, Düden'e, kale içine ve Olimpos'a kadar uzandı. Bir noktada gece karanlığında denize boş boş baktık. Bir noktada arabada uyumaya çalışırken sivrisineklerle resmen savaş verdik. Bir noktada ise 0 saat uykuyla suyun içine karıştırılmış granül kahveyle hayatta kalmaya çalıştık. Kısacası bu gezi bir günde gidip geliriz diye başlayan ama sonunda hem güldüren hem yoran hem de iyi ki yapmışız dedirten bir anıya dönüştü. Çünkü bazen hayat büyük planlarla değil, böyle küçük boşlukları güzel anılarla doldurunca anlam kazanıyor. Peki Kurşunlu gerçekten beklendiği kadar güzel miydi? Arabada gecelemek mantıklı mıydı? Olimpos'a 0 uykuyla gitmek akıl işi miydi? Cevabı hep birlikte bu yolun sonunda vereceğiz. Evet Batuhan Bey, neler düşünüyorsunuz? Ne hakkında yolculuk mu? Yolculuk hakkında neler düşünüyorsunuz? Evet. Güzel bir karar verdiğini düşünüyorum ben. Tamam. Bana kalsa ben o kararı verebilecek miyim bilmiyorum. Yani sen iyi düşündün, iyi karar verdin. Şu an yola çıktık. Bakalım ne olacak. Diyor ki ben olsaydım kıçımı devirip yatardım. Daha yola bile çıkamazdım. Ama ben ilk kurşunu atan kişi olarak yola çıkıyoruz şu an. Nereye gidiyoruz Batuhan Bey? Antalya'ya doğru gidiyoruz. O yolun üstünde bir tane şelale mevcut. Kuşkunlu bir şelalesi ama zaten aldık. Neyse hadi biz kaçıyoruz. Çünkü bizi gelecekler birazdan. Bir kolu burası. Yola bak kanka, yola bak. Değişik bir köprüye girdik. Yol bayağı değişik. Askeriyeden geçiyormuş gibi. Değil mi? Harbi biz. Akazi askeri kontrolü geçiyormuş. Baraj mı bu? Elektrik mühendisi ne yapıyor bunlar? Aynen. Akanzi, Kaçanzi, biz Antalya'ya Kaçanzi. Hafif şöyle bozuk Türkçeyle, değil mi? Türkçesiyle. Biz Akanzi. Hafta sonu olduğu için yollar oldukça kalabalıktı. Yaklaşık 2,5 saatlik yolculuktan sonra Antalya'ya ulaştık. İlk durağımız Kurşunlu Şelalesi'ydi. Arabayı park ettik, giriş ücretlerini ödedik ve içeri girdik. Daha ilk birkaç adımda şehirden tamamen kopmuş gibi olduk. Her yer yemyeşildi. Ağaçların arasından geçen yürüyüş yolları, küçük köprüler, göletler ve şelaleler. Burası gerçekten cennetten küçük bir bahçe gibiydi. Ben bile yıkamayı düşünüyorum yani şu an, tamam mı? Yani adamlar... Ortam çok güzel çünkü değil mi? Girip böyle nehre her tarafı yıkayasın. Tek problem önümüzde sürekli farklı yolların çıkmasıydı. Her yol ayrımında durup buradan mı gitsek yoksa diğer tarafta daha güzel bir şey mi var diye düşünüyorduk. Bazı yolları yanlışlıkla tekrar yürüdük. Bir noktadan sonra ise doğayı keşfetmeyi bırakıp aynı bölgede tur atan iki kayıp karaktere dönüştük. Yürüyüş sırasında ağaca asılmış, bitkilerle alakalı bilgilendirici kağıtlar vardı. Kağıtta yol boyunca görebileceğimiz bitkiler anlatılıyordu. Atla! Dikkat et suya çakılma ha. Yanımızda yedek kıyafeti yok. Kanka şuraya atlayabilir misin şuraya? Şuradaki kayaya aynen.
Her adımımızda bastığımız yerin sağlam olup olmadığını kontrol ediyorduk. Manzaraya mı gidiyoruz yoksa son yolculuğumuza mı çıkıyoruz belli değildi. Fakat her adımımız son derece kontrollüydü. Çünkü yapacağımız küçük bir hata gezi videosunu aniden sualtı belgeseline çevirebilirdi. Şimdi arkadaşlar sezonu atlamak istediği için şuradaki ta büyük patikayı, dağları taşları aşıp buraya gelmek gerekiyor. Biz buraya kadar gelebildik. Birazdan balıklama atlayacağım şuraya arkadaşlar. Bakın mesela buradaki çekirdekleri çitlemişler, atmışlar. Yani çevresel duyarlılığı az olan insanlardan bahsediyoruz. Yani böyle güzel bir mekana geliyorlar, ediyorlar. Dağdan, bayırdan falan atlıyorlar. Burada da bunları bırakıyorlar. Hani? Ha? Göremiyorum ha. Ha şu. Şu. Burada doğa yürüyüşüne gelmişken ücretsiz ve doğruluğu şüpheli bir botanik belgeseli de çekmeyi ihmal etmedik. Arkadaşım ağacın önüne geçti ve hayatında ilk kez gördüğü ağacı son derece ciddi bir ifadeyle anlatmaya başladı. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Laurus Nomnis defne laurakesimiz var. Yani bu gördüğünüz gibi bir bitki, ağaç. Yapraklarından da anladığımız gibi türünü şuradaki ufak çıkıntıdan ayırabiliyoruz. Normal defne yaprağından farkı şu, gördüğünüz Lauris typnicus adı. Daha yeter bu kadar. Kurşunlu Şelalesi'nde uçsuz bucaksız görünen merdivenler vardı. Her merdivenin sonunda harika bir manzaraya ulaşacağımızı düşünüyorduk. Bazen dakikalarca basamak çıkıyor, yolun sonunda yalnızca birkaç harabe ve geri dönmemiz gereken başka bir merdiven buluyorduk. Bu durum bizi duygusal olarak oldukça yıprattı. Çünkü insan 100 basamak çıktıktan sonra en az küçük bir şelale, güzel bir gölet ya da manzaralı bir bank bekliyor. Evet, zirvenin sonunda böyle bir alan var. Nereye çıktığını biz de bilmiyoruz. Bakalım nereye çıkacak. Burada biri ev yapmış kendine. Oh. Hayalimdeki ev. Bir şey yok lan burada. Öyle döşemişler merdiveni. Ay. Biraz da zorlayıcı bir serüven. Yarı yoldan dönen bir ders seni. Yarı yolda sakat kalıp ambulans çağırmakta zorunda olan helikopterle gelen bir dersin. Bayağı gelen oldu. Buranın en ilginç yanlarından biri çıkış tabelalarıydı. Çünkü her yerde çıkış yazıyordu. Tabelayı görüyor, birkaç yüz metre yürüyorduk. Sonra başka bir çıkış tabelasıyla karşılaşıyorduk. Bir süre sonra bu tabelaların yönü göstermek için değil, insanları psikolojik olarak hayatta tutmak için konulduğunu düşünmeye başladık. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi bu yosunlar. Ne yosunuydu? Oprictus pictus'ta Kalan. bunda olmuyor bak. Ötekinde güzel de. Yol boyunca birkaç küçük köprüden geçtik. Köprüler gayet sağlamdı. Yani bu kez hayatta kalma mücadelesi vermemiz gerekmedi. Biz de rahat rahat manzaranın keyfini sürdük. Bir şey görmüş gibi. Tamam. Yılan falan olmasın lan burada. Aynen. Buzul oluşmuş. Sakıt mı? Buzul mu? Sark. Kıç. Ya sark. Alüyol. Yol mu? Yürü bakalım şöyle bir de kıçından çekeyim seni. Bir şey yazıp duruyor. Herhalde insanları motive etmeye falan çalışıyor. Bazıları yarı yolda pes ediyor. Evet arkadaşlar, bu bitki adından da görebileceğiniz üzere Quercus coffearia bitkisi. Ana vatanı Sibirya'nın kuzeyi olmakla beraber bu bitki bizim ülkemizde de bir miktar yetişmekte. Yapraklarından gördüğünüz gibi sol taç yaprağında ufak bir çizgi meydana gelmekte. İşte buranın arkadaşlar Norveç'ten, İsveç'ten nesi eksik? Lütfen. Arkaya bir tane müzik, vlog müziği, bir tane de efekti yapıştıracağım. Burasının İsveç'ten farkı olmayacak. Silver twilight hums behind your
stitch maps across the skies. Petals drift where the night winds play. Stars rehearse what the dawn will say. Lay your worries in the willow shade. Hear the hush of the dreams being. Bunda şuraya kadar geçebiliriz. Feather clouds pull the moon down. Ana şelalenin altında çok sayıda kişi fotoğraf çektiriyordu. Bazıları fotoğraf için üzerindeki kıyafetleri değiştiriyor, çekim bittikten sonra tekrar eski haline geri dönüyordu. Biz doğa gezisine gelmiştik. Bazı insanlarsa belli ki profesyonel katalog çekimine gelmişti. Like sighs and left no mark behind. Night drifts without a bound. Its stars are dreams of mine. The song moves soft around and fades beyond. Kurşunlu Şelalesi'nde saatlerce yürüdükten sonra artık sıradaki durağımıza geçme zamanı gelmişti. Hedefimiz Purge antik kentiydi. Yürü şöyle, yürü güzel güzel yürü. İçeri girdiğimiz anda ortam tamamen değişti. Birkaç dakika önce ağaçların ve şelalelerin arasında yürürken şimdi binlerce yıllık sütunların, taş yolların ve devasa yapıların ortasındaydık. Kentin ne kadar büyük olduğunu görünce kısa bir tur atıp çıkma planımızın pek gerçekçi olmadığını anladık. Dırırıt, dırırıt, dıt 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 dıt, dırırıt. Biliyor musun şarkıyı? Yok. Skyrim. Aha, Evet tamam, arkadaşlar, hangi gördüğünüz gibi filozof burası- konuştu mesela? Kim? Hangi filozof Aynen. ortada konuştu yani? Ne dedi bu insan? Aynen. Var mı? Hangi Sokratesler doğdu burada değil mi? Nerede? Evet arkadaşlar, kim bilir bu taşlarda kimler kimlerle tarih yazdı. Hazırlıksız geldik biliyor musun? Ben çalışmadım. Burada kim yaşamıştı? Buraya önceden hazırlanacaksın, sonra kültürlü görünmek için anlatacağım var ya. Marmara Bak. Kalesi, onu biliyorsun, izledin mi? Ne? Yani bir de Alanya'da böyle bir tane daha kale vardı. Yani Marmara Kalesi. Ha, Oraya bir uçak geçiyor. Girip de hani böyle gezdiği sırada öğrenmesine imkan yok şunları okuyup. Aklında kalmıyor ki. İşte arkadaşlar böyle sütunlar falan var, tamam mı? Bir tanesi düşüp kışımıza girecek bakalım. Şunu okuyalım bari, bak İngilizce falan yanında yazıyor burada. As the main artery of the city in the north-south direction, the columned main street extends for nearly 408. Kılıçlarını salladı. Şövalyeler birbirine mi girdi? Batuhan Bey, konuşma verin bakalım. Tarihe bir anı bırakın. Madem buraya kadar girdiniz, konuşma. Bergant'te kentini gördüğün güzel kadın. Hayır, konuşma. Filozof konuşması. Şuranın üstüne çıkıp filozof konuşması yap bana. Bekliyoruz senden. Kırmızı hap varmış o zaman. Buranın içine girelim bak. Başkası girdi. Kim bilir hangi erkek, hangi elin oğlu bir filozof kandırdı da özlü sözlerle. Buradan girelim bakalım ne var burada. Arkadaşlar az önceki salondan çıktık, şimdi yolumuza. Türk hamamı mıydı bu? Türk hamamıydı bu. Tamam o zaman. Yaşına bak ya. Harbiden ha. Bırak da biz konuşalım. Harbiden ama bırak da biz konuşalım ya. Sonra biz ilgileniyor, tamam mı? Aynen enteresan bir şey var ya. Tamam, Evet görüyorsunuz arkadaşlar, bak sosyal bir sorun bu. 50-60 işte garalar o zaman ya. Harbiden. Ben bir harbiden biz de sizin malınızı şalınızı alalım. Hani biz de sizin ekmeğinizi alalım ya. Harbiden enteresan bir şey var ya. Boşanmış ya. Dedim boşanmış. Burada bir bak yok. Gitme diyemez sanki buraya. Ne? Şu
Şuraya gidelim. Şimdi sizin antik çağın derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkartıyorum. Bu yollardan çıkmadan olmaz. Düşe kalka ChatGPT'ye falan alsak bunu tamamla eski haline getirsek acaba getirir mi? olabilir. Değil mi? Aynen. Ama bence gözünden de uydurabilir var ya. Çünkü yapmıyorum demez ki. Hani bunu bilmiyorum demez ki. Çoğu zaman böyle gözünden uyduruyor, bir şeyler yapıyor. Gemini Özellikle. yapıyor aslında değil mi? Ama işte doğru yapıp yapmadığını bilmiyor ya. Senin şey yapman gerekiyor. Hmm. Bilemezsin yani hiçbir şekilde. Belki de öyle bir yer yok yani. Mesela Sadece tamamlıyor üstüne, tamam mı? Burası kaç yıldır? Roma'dan önce mi? Milattan önce falan mı? Bilmiyorum. Kanka dersine çalışman gerekiyordu işte. Sen getirdin beni buraya. Böyle yolun üstündeydi bir uğrayan dedim. Bu tarihin içinden geçiyormuşuz gibi. İşte bakınız, sokaklara bakınız. Şu an yani böyle 2000 sene Buradan- öncesinde yürüdüğünü hayal edebiliyor musun burada? Hayır. 2000 sene öncesinde ne vardı? Osmanlı Devleti mi vardı? Aşı Kim yok, vardı? bir şey yok. 2000 sene öncesinde burada hiçbir şey yok, hiçbir şey. Kimler vardı? 2000 sene öncesi milada geliyor. Tamam mı? Ha, Varsa Roma vardır buralarda. Onlar da Hristiyan da değildi o zamanlar. Almazsınız da. ateist. Evet. İşte şimdi tarih tamam mı? Sallamasyon da olabilir. Bilemezsin. Adamlar 50 sene önceki bilgiyi manipüle edebiliyorlar hayvan gibi. Aynen. Nereden öğrendiğine göre değişiyor ya. Türk kitabından farklı, Yunan kitabından farklı çıkıyor oğlum. Ben mesela hani bizim bir padişahımız öldürüldü ya, sırt bıçakladı diye yazıyor. Yani ilk öldürülen o savaş alanında. Aa. Yabancı kaynaktan bir videosuna baktım. Şövalye girmiş çadırına falan, tamam mı? Baskın yapmışlar. Padişah çadırına, orada padişahı öldürmüşler diyor yabancı kaynak. Bizim kaynaksa savaşı kazandıktan sonra padişah savaş alanında gezerken bir tane işte Sırpmırk ben Müslüman olacağım diyor falan, ondan sonra takıyor bir şey. Gördün mü hangisi doğru acaba? Ama asıl gerçek olan şey ne mesela? Padişahın orada ölmesi yani. Nasıl öldüğü önemli değil. Ama işte hikayeyi değiştirebiliyorlar ya. Bu da şeyi belirliyor işte. Kime kim güdebileceğini, Aynen. gütmeyeceğini. İnsanlara karşı bir nefret aşılamak istiyorsan değiştiriyorsun işte tarihi. Yani mesela Gerçek değişmiyor. Gerçek her şeyde aynı. Padişah ölmüştür ama hangi sonuçla öldü? şimdi halka şey açıkladığını düşün. Bastılar işte çadırı falan, böyle insanlar da şey oldu. Padişahın çadırı korunmuyor mu falan derler, tamam mı? Ama mesela şeyse adamlar kazanıyor. Sonra arkadan bıçaklıyormuş gibi, tamam mı? Bir kin güder adamlar Sırplara karşı. Padişahımızı öldürdü diye. Przez doliny cieniem malowane, mgła płynęła brzaskiem po ramionach brzusk. Puków grzbiety wiatru ręką naznaczone pytały, gdzie idę, kto wyznaczył kurs. Şu baştaki yapı tiyatro. Tamam mı? Şu dairesel yapı. Onun sağındaki yani buraya göre sol stadyum oluyor. Perge, antik Pamfilya bölgesinin en önemli kentlerinden biriydi. Kentte bulunan seramikler, buradaki yerleşimin erken Tunç çağına kadar uzandığını gösteriyor. Hitit kaynaklarında ise buranın adının Parha olarak geçtiği düşünülüyor. Kent özellikle Roma döneminde gelişerek Anadolu'nun en düzenli planlanmış şehirlerinden biri haline gelmiş. Wieczne ciche w sercu nadziei pytanie. Arkadaşlar dağ çıkmışız, tamam mı? O kadar dağ, bayır, bucak aşmışız. Az kalsın bayılacaktık. Şerefsizin dediği neydi biliyor musun? Daha çıkmışsın diyecek. Aynen. Herkes yapıyor lan, otur aşağı. Şu Koreliler hep bizden bir adım önde bak ha. Onlara yetişmemiz gerekiyor bence, var ya. Arkada kalmak koyuyor bana hep. Hem şey anlamında değil mi? Öteki anlamda bunu kastettim. Öteki anlam. Bir adım önde diyorsun ya. Yarım önde. Bu gerçek şu anki anlamı önde. Buradan da bir yere gidiyor var ya. Çıkak mı?
Niye? Sadece taş var burada. Burada da birkaç taş var kanka. Senin ilgini çeker he. Evet arkadaşlar, burada görüldüğü üzere bu taş antik çağlarda badem kırmak üzere. Aa! Çok acıdı mı? Neyse, biraz acıdı. Tamam. İşte gördüğünüz üzere arkadaşlar, size anlatım yaparken elimi acıttım. Burada badem kırmak üzere konulmuş bir tane taş var. Keşke biz de birkaç badem getirseydik de tarihe bir iz bıraksaydık böyle. Oğlum Türklere yaramıyor var ya bu tarih malum. Arkadaşlar antik cime geldik. Şimdi burada biraz ağırlık basıp gideceğiz. Gymnasium falan dalga geçiyorduk ama spor akademisi diyor. Tam işte ben zaten cim sandım, gerçek cim sandım. Ağırlık basıp biraz gideceğiz. Şuradaki taşlardan ne bileyim bir yana açma falan mı yapıyoruz artık, ne yapıyoruz? Stone workout değil mi? Stone workout. Stone press. Evet arkadaşlar, şimdi Gymnation'a geldik. Antik kentteki bir tane cime geldik ve burada amuda kalkma alıştırması yapacağız. Antik çağda insanlar, firavunlar bu şekilde amuda kalkıyordu. Evet, göster Batuhan tekniğini. Isınmam lazım, tamam mı? Sakatlanmak istemiyorum. Şu şekilde. Evet, göster Batuhan tekniğini. Nasıldı? Evet, çok güzeldi. Alkışlıyoruz Batuhan'a. İyi durdum bu sefer. Evet, iyi durdu. Bayağı iyi durdu. 10 saniye falan sürdü. 10 saniye İşte arkadaşlar, sürmedi de 6 saniye. tam olarak hangi tekniği kullandığını anlatabilir misin? Hangi tekniği kullanıyorlardı insanlar? burada. Milattan önce 1200 yılından bahsetmek istersek burası bir gymnasium. Yani Gym Factory gibi bir şeydi arkadaşlar burası. Gym Factory'nin yan dalı. Şimdi Gym Factory milattan önce 1400'lere kadar uzanıyor ve burası bir de Burada yan çarımı. dumbbell'larımız bu tarafta duruyordu arkadaşlar. Evet, dumbbell'lar bu taraftaydı. Dumbbell'lar bu tarafta. Öbür tarafta bundle'lar vardı sanırım. Şu tarafta bundle'lar vardı. Bench press'i şurada atıyorlardı şu arada. Hemen göstereyim. Bir dakika. Bench press'imiz burada. Evet, görüldüğü gibi zaten sehpamız da burada katılaşmış iyice. Antik bir şeye dönüşmüş. Buradan insan ne yapıyordu? Ama bench yeri burası. Buraya bir sehpa çekiyorlardı. Ha. Ama burada taş olması Sıralamışlar. gerekiyor. Aynen. Normalde orijinalinde burada biraz daha taş olur. Burası dengelenir. Ha. Doğru diyorsun. Gidelim bakalım sonuna doğru. Evet, Perce antik kentini gezdik. Sıradaki antik kentimiz taş yığını nedir? Olympus tabii ki de. Pörş'ten sonra geceyi biraz Lera plajında geçirdik. Denizin karşısına oturduk. Fakat hava o kadar karanlıktı ki neredeyse hiçbir şey görünmüyordu. Bakın şu adamlar tezgahı açmış, oltayı kurmuş, balık bekliyorlar. Bunlarsa bildiğin oltaları tutuyorlar, tamam mı? Bunlar gibi olmak gerekiyor. Bak, hile yapıyor bunlar. Sağdakiler bot açmış. Soldakiler emekleriyle kasıyorlar. Biri oturarak kasıyor ama olsun. Ama belki hoşuna gidiyor. Elfide insanlar burada top falan oynuyor lan karşıda. Adamlar harbiden top falan oynuyor ha. Bura böylesi mesela Los Angeles'a falan gitsen değil mi? He? Ardından Düden Şelalesi'ne uğradık ve biraz burada vakit geçirdik. Night drifts without a bound. Its stars are dreams of Evet, şu an arabamızı bir benzinliğe çektik. Şele çektik. Batuhan'ın bulduğu bir şele çektik. Merkezde kalıyor, tamam mı? Burada biraz takılacağız. Burada uyuyacağız zaten de biraz takılıp daha sonra uyumaya geçeceğiz. Biraz birkaç bir şey atıştırıyoruz. Batuhan hatta gidiyor. Dışarı çıktı. Ton balığını atıştıracak. Şöyle aha. Batuhan Bey, ne yapıyorsunuz ya burada? Hey. Ne yapıyorsunuz burada dışarıda? Kaçak gibi ton balığı. Otelde yemek yiyorum. Otelimiz. Oraya koydu bak, çöpünü de. Atacaksın şunları. 5 yıldızlı otel. Arkana bile yaslanabiliyorsun. Değil mi? Koltuklar deri. Oto yıkamanın çevresindeki su nedeniyle bölge sivrisinek doluydu. Gece boyunca arabanın içinde sivrisinek istilasına uğradık. Birini kovuyorduk fakat diğeri geliyordu. Ben gerçek anlamda 0 saat uyudum. Batuhan ise arka koltukta hayatının en rahat uykusunu çekiyordu. 5 yıldızlı otelde bile bu kadar huzurlu uyuyamazdı. İbni fena inmiş la bize. Birini öldürdüm. Kayıt ne yapayım? Otel nasıl iyi mi? Rezervasyonunu beğenmedim ben ya. İyi rezervasyon edemedik. Mesela. Sabah uyandığımızda ise arabanın içindeki sivrisinekleri avlamaya başladı.
Sabah tekrar Lera plajına gittik. Ben zaten bütün gece uyumamıştım. Deniz kenarında otururken yaklaşık 1 saat uyuyakalmışım. Uyandığımda birkaç saniye boyunca nerede olduğumu anlayamadım. Gezimizin ikinci ve son gününde Olimpos'a doğru yola çıkacaktık. Ama Antalya'ya kadar gelmişken kale içini görmeden gitmek olmazdı. I hear you been asking about me, where I've been and where I sleep. It's hard to find me if you really want to turns past that. Evet, Olimpos antik kentine geldik. Sağ salim buraya kadar da ulaşabildik. 0 saat uykuyla, ben 0 saat uykuyla, Batuhan yine 4-5 saat kadar uyudu. Ama ağlıyor, buraya gelirken hep yolda ağladı. İşte başım ağrıyor, carçurt daha büyük paralar attı. İşte bakalım survival maceramız nasıl gidecek? Arabasını sen getirdin diye ses çıkarmıyor. Ne? Bu dediklerine karşı. Konuk olduğum için. Yoksa bir cevap vermek için çok iyi değiliz. Abi kalorici bir sıcak var. Tek mal biziz derken buraya gelen birçok mal varmış etrafta. Birçok insan yine arabasıyla birlikte gelmiş görüldüğü üzere, tamam mı? Tek mal biz değiliz yani, tamam mı Batuhan? Yalnız değil mi? Almadım. Tamam. İşte ben de bir tane kahve almışım, tamam mı? Köye geldik. Olimpos köyü. Nere köyü bu? Olimpos köyü çok mantıklı. İşte Carrefour'dan tut, Migros Jet'e kadar. Bizim köyde anasını satayım bir tane şey bulamıyorum, market bulamıyorum. Ekmek alacak bir tane fırın yok bizim köyde. İşte 2 tane Nescafe Gold almışım. Bir tanesini içtim. Normal suya karıştırdım, soğuk suya karıştırdım işte. Arkadaşlar, Batuhan ölüyor galiba. Batuhan Bey, son düşünceleriniz neler? Sizi yarışmadan elemek durumunda mı kalacağız yoksa? Bu niye su kaçırıyor? Su mu kaçırıyor? Ya o dışında vardır. Ben yüzümü falan yıkadım onun. Oldu. Hadi kanka gidelim ya, kavruldum ha. Neyse. Zaten bir şey aldın değil mi? Mayoyu falan. Mayoyu alacağım. Evet arkadaşlar, burası bizim bagajımız. Gayet minimal, tamam mı? Allah. Bak bu kadar yüzsüzüm ha. Bu şeyi de taşısana. Ya şimdi arkadaşlar, size 2 çift lafım var. Şimdi sağlığın yerindeyken, cürtken, enerjin yerindeyken, zaman bolken herkes yedik. Bak mesela benim ayağımın altı acıyor. Derisi yüzülmüş. Ama ben yine de geliyorum. Olimpos'u gezmişim. Adamlar ne diyor biliyor musun? Bak. Yat aşağı diyorlar, tamam mı? Herkes geziyor. Herkes gidiyor. Otur aşağı diyor. Aynı bizim köyün duvarları. Olimpos'a ulaştığımızda müze kart sahipleri ücretsiz girebildiği için doğrudan içeri girdik. Antik kent kısmını gezmeye başladık. Fakat açık konuşmak gerekirse Perch tarihi yapılar açısından bizi daha fazla etkilemişti. Olimpos'taki kalıntılar doğayla daha fazla iç içeydi. Bazı yapılar ağaçların ve bitkilerin arasında kalmıştı. Buranın en büyük farkı ise antik kentin hemen yanında sahilin bulunmasıydı. Sanırım birçok insan Olimpos'a tam olarak bunun için geliyor. Hem antik kent geziyorsun hem de birkaç dakika sonra denize ulaşabiliyorsun. Tek yolculukla 2 farklı deneyim. Gerçek anlamda bir taşla 2 kuş. Bir şey gözüküyor mu bilmiyorum da saçım da inek yalamışa benziyor. Ha? Güzel. Arkadakiler de çıkıyor. Arkadakiler de poz versin. Tamam. Olimpos'tan çıktıktan sonra Isparta'ya doğru dönüş yoluna geçtik. Yorgunduk ve uykusuzduk. Ayaklarımız saatlerce yürümekten ağrıyordu. Dönüş yolunda hiç beklemediğimiz kadar güzel bir gölle karşılaştık. Yolun sonunda bu gezi kusursuz değildi. Bazı merdivenler hiçbir yere çıkmadı. Arabada uyumaya çalışırken sivrisineklerle savaştık. Ben neredeyse 2 gün boyunca hiç uyumadan gezdim. Ama bütün bunlar yaşanmasaydı anlatacak bir hikayemiz de olmazdı. Çünkü hayat her zaman uzun tatillerden, pahalı otellerden ve kusursuz planlardan oluşmuyor. Bazen yalnızca boş bir hafta sonunu değerlendiriyorsun. Arabaya biniyorsun, nereye varacağını tam olarak bilmeden yola çıkıyorsun. Ve yalnızca 2 gün sonra aylarca anlatacağın anılarla geri dönüyorsun. Peki bütün bunlardan sonra tekrar arabada kalır mıyız? Muhtemelen evet. Ama bir sonraki sefer oto yıkamanın yanına park etmeyeceğimiz kesin. You can change your hair, change your street, but you cannot run memories. Aa buralarda hep Norveç.